Dia di kompartí i inspirá otro. Tres dia di duna otro ideanan diferente, kreando oportunidatnan nobo. E partisipantenan por ta di akuerdo awe ku e konferensia aki a enrikesé nos tur komo ser humano. Awe e partisipantenan ta mas determiná pa trese kambio pa tur hende riba e planeta aki. Bon boluntat awor lo tradusí den amistat i koperashon. Tres dia di konferensia ku lo tradusí den lasonan mas fuerte i profundo, ku lo nifiká progreso pa tur e nashonnan partisipante. Esei ta loke e konferensia di Europe Meets the Americas a fasilitá i lo kompartí e oportunidatnan ku tur ku kier kompartí e vishon di Aruba. Empresarionan di dos kontinente, huntu ku embahadornan di Reino a topa na Aruba komo punto stratégiko den Karibe. E ta parti di e inisiativa di Gabinete Eman pa kombertí Aruba den un ekonomia bèrdè, un ekonomia sostenibel den tur sentido di e palabra. Den esaki Aruba ta posishoná su mes komo un gateway ekonómiko, un porta di akseso entre Latinoamérika i Union Europeo i viseversa, riba término korto i mediano. Esei ta loke a tuma lugar den e promé konferensia di Europe Meets the Americas. E konferensia ta un instrumento pa promové e konsepto di gateway. Una dimensión de negocios que donde Aruba es un fascinante escenario de intercambio de negocios, pero hay una dimensión para nosotros superior y es la posibilidad de que eh, ver en Aruba una, un escenario de desarrollo ambiental que puede eh, comunicar al mundo con mucho orgullo, con mucho poder, eh, lo que se está haciendo. Lo, aquí se está fabricando el nuevo mundo. We hebben voor de eerste keer kennis gemaakt met het concept Aruba als gateway. Maar ik voel gewoon dat iedereen denkt van ja, hier liggen echt kansen. Nederlandse bedrijven zoeken ook die kansen veel meer buiten Europa. De economische groei in Europa is op dit moment lastig. Is eigenlijk meer krimp dan groei. En de komende jaren zijn de vooruitzichten niet, niet zo geweldig. Dus dat betekent ook dat we ja, onze vleugels moeten uitslaan. Buiten Europa moeten kijken. En Aruba is natuurlijk een fantastische kans daarvoor. We did not only bring people together to reflect and share their ideas and inspire others. We created really incubators. We brought people one-on-one with each other. We brought ambassadors to meet potential investors, to meet people that are taking initiative, and we created opportunities for them to sit down and share and maybe even reach to agreements. And those agreements were also presented to you in a very factual form. Ya for di e fasenan organisatorio di e konferensia di Europe Meets the Americas, Prome Minister Mike Eman a distinguí dos aspekto importante ku ta karga e inisiativa aki. Tin e aspekto di konkretisá e oportunidat pa Aruba por kuminsá mira frutanan di e konsepto di Aruba komo gateway for di Europa pa Latinoamérika i for di Latinoamérika pa Europa. Nos tin algun aña awo ta kana den Reino ku un konsepto i un pensamentu ku Aruba ku Hulanda por tin un partnership stratégiko kaminda ku tantu e benefisionan i e posishon stratégiko di Aruba serka di Latinoamérika i tambe e echo ku nos konosé idioma, nos konosé tambe e kultura di kontakto, e kultura di komersio den Latinoamérika i for di e punto stratégiko aki i e serkania pa ku Suramérika i henter nos region nos por sirbi komo e punto di salida, e punto hopi serka pa hopi empresa, pa hopi instituto di Europa ku por hasi uso di e serkania pero tambe por hasi uso di nos konosementu di e region pa asina Ku establesimentonan na Aruba por konkistá merkadonan importante den Latinoamérika. Esaki ta e pensamentu di Aruba komo gateway. Pero asina mes tin un pensamentu mas profundo tras di e konferensia. Ku hopi preokupashon tabata mira ku último añanan Reino a kuminsá fragmentá. Pa un konsidensia históriko. 300 aña pasá, seis isla separá di otro a bira parti di un totalidat europeo. Pero e relashon entre e islanan i Hulanda a kuminsá pèrdè forsa i mester tabata sufisiente vishonario pa haya kompromisonan nobo pa ku Reino. Na momento ku nos a mira ku e relashonnan di Aruba i otro islanan ku Hulanda a kuminsá deteriorá pasobra e sentido di nos tin un obligashon, nos tin un kompromiso pasobra es tempu ei nos a kolonisá islanan, a kuminsá deteriorá i ku na mas bo por a konta ariba e sentido di obligashon, e sentido moral ei di ku nos tin un responsabilidat pa ku islanan aki, no por ta e lijn mas ku ta tene Reino huntu. Nos mester haña obhetivonan nobo, propósitonan nobo pa tene Reino huntu. I pa nos naturalmente keda parti di Reino ta hopi importante pasobra ku Reino ta ofresé nos e stabilidat, e trankilidat, e defensa. Nos tin defensa hulandes akinan presente ku tin naturalmente un efekto di stabilidat importante, di protekshon di nos integridat teritorial hopi importante. Nos tin akseso na Korte di Kasashon den Reino Hulandes ku ta duna nos siguridat legal i ta duna hopi invershonista e konfiansa ku esaki ta un pais kaminda ku tin siguridat legal ku nan por ku tur trankilidat konta ku nan derechonan aki ta wòrdu protegí dor di kortenan independiente i naturalmente e aspekto di relashonnan internashonal ku ta wòrdu garantisá den nos kontakto ku Reino Hulandes ta hopi importante. Nos ta parti di un formato den Reino ku ta duna nos tur outonomia lokal nesesario i ta pone e plataforma internashonal pa buska oportunidat nobo pa Aruba. Ademas e struktura aki ta perkurá pa stabilidat i seguridat. Si mira ku e formato aki ta na peliger i ku ni na Hulanda ta mira propósito pa karga e struktura aki sufisientemente, ta tempu pa hasi algu. Nos tin ku buska un motibo nobo pa ku e relashon aki, un motibo ku tin balor pa nos, pero tin balor tambe pa e otro banda di osean, kaminda ku tambe den senonan polítiko, senonan bisa komunitario, industrial, nan por bisa Reino Holandes tin un balor, banda di tin un relashon históriko, nos tin un motibo adishonal pa kere den Reino Holandes. Anto e konsepto ei nos a lansa algun aña pasá, asta promer ku mi tabata tin e posishon aki, ku Reino mester basá riba ophetivonan ku tin un balor win-win tantu pa Aruba komo pa Hulanda, e ora ei nos por garantisá kontinuidat di Reino Holandes. I basá riba e konsepto ei nos a bisa kiko ta e balor agregá ku Aruba lo por añadí na Reino Holandes por ta konbensente pa nos mes bisa mantenshon di Reino Holandes banda di e faktornan di defensa, faktornan di relashonnan internashonal, di nashonalidat i di siguridat legal, por agregá un dimenshon nobo di oportunidat di desaroyo, pero pa Hulanda tambe por mira ku e islanan aki tin un balor agregá pa nan tambe ku no ta basá únikamente riba e relashonnan históriko. I for di e konsepto ei a nase e proposishon aki, el a sali for di Aruba, el a sali for di nos, bisa Ban mira kon e islanan aki posishoná den un forma stratégiko por duna un aporte na un relashon basá riba win-win. Mi ta kere esaki a hinka Aruba den henteramente un otro dimenshon, pa mi ta honesto. Mi ta kere awor bo ta mira i i si bo mira e kantidat di partisipantenan ku ta tin den e organisashon tambe ta konfirmá mi teoria. Bo ta mira e interes ku tin di parti di tantu e empresario di Aruba, Como esunnan di Boneiru of esunnan di Zuid Amerika i di Noord Amerika Europeo, bo ta mira evidentemente ku e direkshon aki ta mustra un plan hopi inovativo ku por krea henteramente un diversifikashon den e ekonomia di Aruba. Bo ta e masha interesante. Wat ik natuurlijk als Nederlander als enorm positief ervaar is de sfeer van enthousiasme, van positieve uitstraling. Nederland gaat door een sfeer van kan het allemaal wel en zijn er geen problemen aan? En wat het enorm positief is, dat ik geloof dat een heel groot deel van de bevolking, zo niet iedereen misschien, achter het idee staat, Aruba kan zich onderscheiden door echt een Green Gateway te worden, door echt economie en milieu met elkaar te verbinden. En uw premier, Mike Eman, Maakt natuurlijk een fantastische indruk, omdat hij er ook erg in gelooft. Het is niet het uitspreken van een politieke uitspraak, want ik wil de verkiezingen winnen. Nee, hij gelooft erin. En hij ziet ook dat de identiteit van Aruba kan sterker worden door dit plan uit te werken. Europe Meets the Americas a haci un diferencia. Den esaki gobierno ta e voz y personificacion di loke ta deseonan di un nacion. Pero lo no a logra esaki sin apoyo di Hulanda. Por ehempel, pa algun tempo caba Aruba tin un amigo nobo hopi importante, e presidente di MKB Nederland. MKB Nederland ta un organisacion cu ta boga pa e interes di empresa mediano y chikito y un clima empresarial saludabel. Su presidente a bini Aruba cu 20 empresa Hulandes. Loke ta caracterisa MKB ta cu e ta un sector amplio cu diferente tipo di empresa cu lo por complementa e economia local. We zien ook vooral ja, de toegang tot Venezuela, tot Colombia, tot Brazilië hier vanuit Aruba als een enorm groot voordeel. Dus ik denk eerlijk gezegd dat dat heel veel navolging gaat krijgen. Ik denk dat het een heel goed concept is. Hè. We moeten wel goed kijken van ja, waar zitten de echte voordelen? Hè? Want ja, iedereen wil gateway zijn. Het is heel belangrijk om die added value heel scherp neer te zetten. En dat kan niet in één keer, dat moet opgebouwd worden, denk ik. Maar ik denk dat dit een fantastische start is. En mijn support ga ik zeker geven de komende jaren om dat verder uit te bouwen. Ik heb Mike Eman ook beloofd, het is niet een eenmalige actie dat we hier vandaag zijn. We slaan de handen ineen de komende jaren, we gaan schouder aan schouder aan de slag. Ik kom in juli hier terug, samen met de minister-president Rutte. Die zal Aruba bezoeken en ook de andere Antilliaanse eilanden. En ik hoop in november terug te komen met onze nieuwe koning en koningin, die ook graag hier willen komen. En ook bij die twee gelegenheden zullen we verder praten over ja, Gateway Aruba en onze samenwerking. De conferentie is een event in een hele omslag waar Aruba mee bezig is. Onder leiding van de regering van Aruba nu wordt gezocht met heel veel energie naar een nieuwe economische pilaar. Kijk, de toerisme gaat door, maar zal misschien niet heel veel meer kunnen groeien. De raffinaderij is een onzekere factor geworden. Dus wil je overleven, dan moet je toch een nieuwe mogelijkheid onderzoeken en ontwikkelen. En daarbij spelen twee zaken een rol. A, diversificeren en dan gebruiken waar je sterk in bent. Dus bijvoorbeeld die services, toerisme, de know-how uitventen. Duurzaamheid, waar je zelf mee bezig bent. Maar ook als je dus deze hubrol goed ontwikkeld krijgt, dat betekent banen voor hoogopgeleide Arubanen. Want als je ziet, relatief aan de rest van de omgeving, dan is de Arubaan is hoog opgeleid. Arubaan, het onderwijssysteem is goed en er gaan best wel veel Arubaanse jongeren studeren in hier of in Nederland of in Latijns-Amerika of in de Verenigde Staten. En er is niet voor al die mensen met een heel mooi diploma, hoogstaand diploma, werk op Aruba. Als je deze hubrol zou kunnen ontwikkelen, dan is er ook voor deze mensen, Arubanen, weer werk en is het interessant om mee te komen helpen om Aruba in deze derde economische pijler te helpen groeien. E antes embahador na Embahada di Reino na Bogotá, Marion Kappeyne, hasta prome cu Europe Meets the Americas, a bira un comisionado special pa e tema, riba peticion di Prome Minister Mike Eman. Un extension di loke e tabata hasi na Colombia. No tin duda cu e tambe a reconoce e pensamento di busca un ekilibrio entre desaroyo socioeconomico y desaroyo sostenibel. Pasobra crecemento economico manera nos a conoce ultimo decadanan realmente no ta suficiente pa felicidad y bienestar di mundo. Thank you. Please stand up. Let's give a hand of applause. Let's share this moment and celebrate this moment of people coming together, of people sharing, of friendship.